各位维语电台听众朋友，大家好！各位 Facebook 嘅朋友，你哋好！我系孙馨儿 Julie，多谢大家收听同埋收睇我哋嘅双线广播。咁喺我身边嘅咧就系 Tiffany，你好。Hi everyone, my name is Tiffany, and beside me we have Julie。嗱，我哋今日咧就拣咗个话题咧，就同大家介绍下三洋牌抽油烟机嘅。So today we will be introducing k i t c h e n a r e range hoods. 係喺加拿大生活啦，都係以空氣啦同埋環境好見稱嘅喎。咁其實咧，人人都希望咧係可以安居樂業啦，生活舒適啦。咁所以好多嘅家庭咧都好注重咧空氣嘅質素嘅。所以一部咧強力耐用靜音嘅抽油煙機咧係非常之重要嘅。o k in Canada we find importance in clean air and comfortable living. Therefore, a powerful yet q u i t e kitchen hood is a very important part of your household. 嗱，最近咧好多朋友咧都對三羊牌抽油煙機咧非常之感興趣嗱、哦啊，所以咧我就搜集咗一啲資料咧，同大家介紹一下㗎。Recently, 首先介紹公司嘅歷史先啦。三洋牌抽油煙機咧，成立於一九八三年嘅，至到而家咧已經有三十年嘅歷史啦。咁咧咁多年嚟咧，都係家庭裡面咧實用嘅小幫手喎。嗱，而所有嘅型號嘅抽油煙機咧，都係經過美國 UL 同埋加拿大 CSA 抽油煙機檢驗嘅保證嘅。嗱，對於消費者嚟講咧，係一個安全嘅保障啦。 Let's first introduce the company's history. Kitchen was first established in 1983, and today they have over 30 years of history. In its history, Kitchen has helped many families. All the ranges have undergone strict American UL standards and are CSA approved. Kitchen era's strict standards have helped set CSA's nationwide specifications for range huts. 嗱，三洋牌抽油烟机公司嚟代理咗好多大品牌嘅抽油烟机，其实加加埋埋咧有成过千款咧任你选择嘅。嗱，今日嘅抽油烟机咧唔单止咧系睇性能噶，其实咧亦都系厨房里面一件重要嘅家私啊。嗱，一架美观嘅抽油烟机咧系可以令到你咧嘅房屋睇上去咧典雅大方，间屋都值钱啲噶嘛。嗯 <laughs>。 Kitchenera is a retailer for many brands of range hoods. Altogether, there are over a thousand to choose from. Today's range hoods aren't just a necessity in the household, but a well designed range hood can actually increase your house's value. So, let's first introduce some range hoods from Kitchenera. 嗯，嗱，佢哋咧款式多啦，有入墙式啦、吊挂式啦、橱柜下置式啦、中央岛吊挂式啦。嗱，其实每一个款式咧都有佢嘅优点嘅，系可以配合到咧你屋企嘅需要噶噃。There are a lot of styles to choose from, including the wall-mounted style, the under-cabinet style, the island style, and the insert style. All styles have their unique uses and can satisfy your home needs. 唔单止咁样喎，仲有唔同嘅价钱咧，任你选择嘅，由经济实用型啦，以至到豪华式咧都有噶噃。There are a multitude of range hoods to fit your budget needs, from the most economical to the most luxurious ones. 佢哋有优质嘅服务啊！当你进入三洋嘅陈列室咧，好友善亲切嘅员工咧，就会好耐心咧咁样分析你嘅需要啦，为你选择咧最好性能同埋最合你心意嘅抽油烟机噶。 Our excellent service is here to help. Once you enter a showroom, our attentive advisors will help you find the perfect range hood to fit your budget and your needs. We have a lot of aftercare services as well.

We welcome you to contact us or to become a retailer for Kitchen Arab Range Hoods. By becoming a retailer, you can help us spread the word on very, very excellent range hoods. 嗯,喏,查詢電話, so you can call us at 905 475 6511 or with 416 837 9028. 佢哋有兩個陳列室嘅,第一個呢就7010 Warden Avenue, Unit 9, 而另外一個呢就8111 Jane Street, Unit 3 So Kitchen Era has two showrooms. You can visit us at 7010 Warden Avenue, Unit 9, or come find us at 8111 Jane Street, Unit 3. là另外咧电邮啊网站啊Facebook咧都可以咧喺荧光幕上面咧系查询得到啦欢迎你同佢哋联络噶and you can find our Facebook email and website behind us.好多谢大家收听同埋收睇噶如果你中意今集嘅节目咧希望你咧俾一个like and share我哋啦lastly thanks for tuning in if you enjoyed this episode please like and share this episode. bye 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 bye, bye, bye.